Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kali ini saya akan unboxing lagi. Saya beli kemarin ya, datang dari tadi. Oke, kita buka. Apakah isinya? Bismillahirrahmanirrahim. Ini dia nih. Oh, ini namanya gunting capit. Mantap teman-teman. Gunting ini nanti mau kita pakai buat nangkap belut malam hari. Ini sangat cocok sekali nih kalau di kampung nih. Kampung kan masih banyak sawah. Nah, jadi kalau dulu saya sering tuh malam-malam nyari belut di kampung. Nah, jadi kita pakai apa namanya? Pakai parang ya, pakai golok. Jadi belutnya diambilnya pakai golok. Kalau sekarang kita pakai ini. Ibarat belut. Mantap. Nanti kita akan coba ya, tes. Oke teman-teman, ini sudah ada ikan gabus nih. Tuh, coba nanti kita tangkap. Bisa nggak? Wah, kabur dia. Mana belutnya? Ikan banyak banget, ikan sepat lah. Itu ikan sepat. Ikan sepat. Itu ikan sepat juga. Sepat juga. Ikan gabus jauh kan teman-teman. Tuh. Apa bang? Gabus Gabus. gede-gede nah. Gunting. Ikan ini enggak ada. Belutnya. Dapat satu. Oke teman-teman, saya sudah melihat penampakan belut tadi. Ya,
Wah. Ini dia, kita dapat lagi. Oke, tuh tahap sangat efektif sekali. Pertamanya lepas tadi. Ada lagi bro. Dapat lagi. Oke teman-teman, ini kita mendapatkan 4 ekor belut. Tak. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.